Bang, bagi rokok, Bang. Nggak sebatang rokok gue itu. Rokok minta. Nggak sebatang. Lu mau isep? Ntar gua Tapi boleh. Boleh nggak ya? Nggak sebatang tapi ya. Nggak sebatang. Ya, kalau boleh boleh, kagak ngasih gitu. Ya gue sih pengen ngasih, tapi nggak sebatang itu. Ya maksudnya biar punya ketetegan dikit, kalau mau ngasih ngasih, kagak kagak gitu. Lu jangan tinggal sebatang, tinggal sebatang aja. Rokok, Bang, ya. Jangan dah. Nah, lu tega amat sih sama gue, Ci, cuma rokok sebatang doang. Rokok Samsung emang berapa sih? Cuma tibang 2000 di Bang Anen, warung Bang Anen. Tinggal sebatang soalnya, tinggal sebatang. Tinggal sebatang gue minta. Lu, gue dari pagi belum ngerokok-ngerokok. Udah kasihan amat. Lah, gue juga pengen kayak orang-orang, Uji, ngerokok, ngopi gitu. Gawe dari pagi gua minta rokok sebatang kagak boleh. Gua mah ampun seribu ampun, Ji, sama lu. Lu juga selalu kagak punya rokok, ke rumah larinya ke rumah gua. Gak punya rokok, gak punya kopi, wi ngopi, wi ngerokok. Iya, rokok lu kan banyak kan. Lah, kak giro gue minta sebatang, tinggal ya lah lu, Ji, ampun, gua mah kebina-bina banget, Ji, sama lu, Ji, Ji. Ah, elah, timbang rokok sebatang doang susahnya minta ampun. Udah isep dah tuh, isep isep isep. Nah, begitu apa? Kalau mau ngasih ngasih, kagak kagak. Isep dah tuh, isep. Ah, timbang rokok sebatang udah minta buat. Nah, ah.